Tak, tak, po tylu godzinach nie będę opowiadał o tym, co musieliśmy zrobić, żeby tutaj być. Nie jest to odpowiednie zakończenie. Powtarzamy sobie po raz kolejny to poprzednie, aby jeszcze raz udowodnić sobie, jak debilne ono było. A wy doświadczajcie tego razem z nami. A oto Grasam, który chciał uratować Sheparda przed zakończeniem, ale Shepard go zabił, on chciał dobrze. Dobra, nie będziemy tutaj truć, oglądajcie, tu szczerze mówiąc nie ma o czym mówić, niech obraz przemówi. Taka piękna woda. Lepsza niż w Battlefieldzie, każda woda jest lepsza niż w Battlefieldzie. Wsiąkło naszego Shepardzia. On jeszcze nie wie, na co się porwał. A my już wiemy, No koszonkę. My już wiemy, że... No tak. My już wiemy, że cała jego robota, te wszystkie lata, wszystko w sumie poszło w pizdu. Myślę, że jak on by o tym wiedział, to jednak by się na to wszystko nie decydował. Majestatyczne łapska Rączka. żniwiarza miażdżą statki. Nie, tak patrzę, bo ja nie pamiętam tego. Ty pamiętasz? Nie. Czyżby to był... Czyżby to było to? Bo powiem szczerze, że jakoś tego momentu nie pamiętam. No właśnie. Pamiętam tylko z perspektywy Sheparda to, No. jak on tam leżał i mówili, że udało mu się... Ej, nie, to było. To już było. Ale tej cutsceny nie pamiętam, czyli może to jest to. To już może to już ten Safe Legend. Ale to był mój save, nie ten stary. A i pamiętasz, żeby go wywalało z tego? Nie, ja pamiętam jak on się budził. Nie, ja to nie wiem po prostu co się działo, bo ja to naprawdę cienko pamiętam, ale jakoś szczególnie nie kojarzę tych cutscen z przodu. Dobra, nie trójmy, oglądajmy. Anderson. You up here too? To było. Tak, to było na pewno. No tak, było takie, on tam będzie mówił, że widzi tam trupy wszędzie, No. że mu się to kojarzy tam ze statkiem zbieraczy, ale tej cutscenki z admirałem Hacketem jakoś nie Nie kojarzę, było. nie. Dobra, powiedzmy, że bywało lepiej. I feel like death. But I'm moving. Ujo. It's dark. Human remains scattered. No tak, to było coś takiego. No. Ale nie, to było wtedy, już chodziłeś postacią, sterowałeś. No. Czy mi się zdaje, ja nie wiem. Myślę, że tworzą tu żniwiarza. Szło się wtedy do korytarza przecież już. No. To jest już coś innego. Send the people up here to be processed. Przynajmniej tak mi się wydaje. Albo nie? Nie wiem. Ja to cienko pamiętam, naprawdę. Ja tę grę zakończyłem 3 miesiące temu i jakoś nie ciągnęło mnie do niej na powrót. No tak to było tutaj, to mozolne człapanie do... Like any part of the citadel. Nie strzelaj w trupy. Anderson. No tak, że tam wszystko się przestawia, zmienia, bla bla bla. Bla bla, potem na korytarzu, no to kojarzę, no. To było na pewno. Tu się zaczną tak majestatycznie przestawiać te takie No. płyty. Shepard, wąfluj szybciej. Don't get too far ahead of me. Tam potem będzie pan iluzja. No. Dalej, no. Człowiek iluzja. No człowiek iluzja, będzie go można zabić albo go zmusić do samobójstwa, o ile pamiętam. Gdzieś I tam co miał- robimy? Zmuszamy go Ale czy... tam trzeba było mieć do tego bodaj odpowiednią ilość tego paska czerwonego, to bodaj negat. A. Anderson. Damn it.
No Shepard, szybciej. Nie mamy całego dnia. W sumie dobrze by było, jakby to było, to byśmy nie musieli nagrywać drugiego aż od ataku na basen, nie? No, No ale jakoś no, zobaczymy. no to też było. No. No i teraz wyjdzie pan iluzja, tak? Z dupy. Nagle. No, skąd on tu może wyjść? Nie wiem. Drugim wyjściem, he? No tak to pamiętamy. Anderson. I on będzie zatem zindoktrynowany. Shepard. I can't. No tak, I underestimated you. to bez zmian. What? I warned you. Control is the means to survival. Control of the Reapers. Majestatyczny And bullshit. of you, if necessary. They're controlling you. I don't think so. Ha. A dawaj na tego, na skurwysyna. To nie my jesteśmy wrogiem. Why waste your time with us if you can control the Reapers? Because I need you. When humanity discovered the mass relays, Człowiek iluzja zapomniał the galaxy reimagined. makijażu. No tak. There were some who thought the relay should be destroyed. They were scared of what we'd find, terrified of what we might let in. But look at what humanity has achieved. Since that discovery, we've advanced more than the past 10,000 years combined. And the Reapers will do the same for us again. 1,000. But only if we can harness their ability to control. Bullshit. Bullshit. We destroy them. Will they destroy us? And waste this opportunity? Łakniesz władzy. Maybe you're just so hungry for power that it's clouded your vision. No. No. To nie jest takie proste. Isn't it? W imię kontroli, jak Boguś. W imię zasad. Yes. If not Gotcha. me, then who? Are you going to control the Reapers? There's always another way. I've dedicated my life to understanding. Korci spacja, korci, jak się to widziało już 50 000 razy, ale nie. And then Chcę what? leć. Look at the power they wield. Look at what they can do. Nie! Czemu Murzyn zawsze ginie? To jest tak niesprawiedliwe. No, Shepard iście poruszony do głębi, przynajmniej z twarzy. You. I took what I wanted from them, made it my own. Och tak, no. This isn't about me or you. It's about things so much bigger than all of us. He's wrong. Don't listen to him. And who will you? Mocny. An old soldier stuck No, in kula w his brzuchu, ways, to taki only able typowy to see the world amerykański, through the power of hollywoodowy God. Murzyn. And what if he's wrong? What if controlling the Reapers is No to na co czekasz? Na co czekasz? Then open the eyes. Let the Więc crucible otwórz die. ramiona. I Jaka mina? will. Tak, Do it. człowiek z misją. I know it will work. You Tak, can't. Jota się. They won't Miota let nim you jak do it. szatan. No! I'm in control. No one's telling me what to do. I jak pamiętam dobrze, przynajmniej u mnie, a to mój save, to nie było tej opcji potem, żeby go zmusić do samobójstwa, tylko czego było The two of Własno you pistoletowo self-righteous. Do you zastrzelić. think power like this comes easy? There are sacrifices. Ale nie o to nam chodzi o ostatni moment. Magiczne 3 światełka, Shepard, I zwieńczające only wanted to protect 2 humanity. części, 3 The części, crucible. 4 nogi, Tyle lat. I know it. bolszewików w dupę, jak już wspominałem. Dajmy już temu spokój. It's not too late. Wypuść nas z tego shitu. We'll do the rest.
I can't do that, Commander. Of course you can't. They own me. Murzynie, nie podkręcaj hejtu, przecież nie żyjesz w sumie. You'd undo everything I've accomplished. I won't. No, wiedziałem. No, jesteś żałosny. You're nothing more than the Reaper's plaything. Marionetka. Now Nie, you're the one. to ty przegrałeś. Zastrzel gnoja! Ptyże. No i... Menda z głowy. No tak. O, epickie rozwarcie ramion. No tak, teraz się musimy przygotować na kilkuminutowy, patetyczny bullshit w wykonaniu Cytadeli. martwego murzyna i nie, to za moment. Nie, ja nie chcę. Nikt tego chyba nie chce. A idź pan w chuj. Wszystko się rozdupca. Ziemia płonie. Everything burns. No to było, To na było. pewno. Ale nie wiem, może mi się źle zdaje, ale było coś takiego, że on leżał na tej platformie, mi się zdaje, i wtedy Hackett dopiero mówił, udało mu się. No. Więc nie wiem, albo nie pamiętam, albo to już jest to. Ten seconds remain. Witam. Kłania się CS. Tak, udało się. Kończmy już ten bullshit. Ja już chcę do domciu. No to jeszcze będzie typowo w stylu USIA 10 minut oddawania ducha w wykonaniu dobrego murzyna i tylko trochę bardziej agresywnego białasa. A może jednak to przewinny. We did it. Tak delikatnie, tylko tapniemy sobie spację. Nie da się. Okej. Dobra! Quite a view. Co? Best seats in the house. Nie, to było, to było. Szkoda. Feels like years since I just... Jak przedtem miałem odczucie, że co jest to nowe, to już jakoś nie. I think you earned the rest. Anderson, Shepard. stay with me. Shepard. Obmalowany farbo. Niby krew. You did good, son. You did good. Jestem z ciebie dumny i ta muzyka. Tak, ale już umrzyj. Thank you, sir. No. Dobra. Anderson, Tak, dobra, no. Dobra, kończmy bullshit. Na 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 na. Hej, goodbye. Nie. Shepard, ty krwawisz? Dlaczego? Przecież tylko byłeś postrzelony. A, dlatego. Dobra. Co? Czego potrzebuję? what do you need me to do? I need time. Nothing's happening. The crystal's not firing. Czy on mówił wcześniej, czego potrzebujesz? Nie wiem. Nie wiem, może ja mam takiego Alzheimera. Nie, po on prostu. nic nie mówił, on tylko sam tak chyba. Na pewno? No tak mi się też kojarzy. I don't see. Not sure how to... Nie wiem. I teraz będzie magiczny odjazd na górę i ten moment, gdzie zaczyna się taki mega epicki bullshit, że mózg wyprany w ogóle totalnie, kiedy się to widzi za pierwszym przejściem. I tu się powinna zakończyć gra. Shepard ginie w stogu światła i koniec. Wszyscy zadowoleni. Zakończenie, ale zagubieni. Nikt nie wie totalnie nic, ale to i tak lepsze niż to, co dostaliśmy póki co.
Epicka gwiazda. Rozgwiazda właściwie, no a na tle nieba. Ziemi co płynie. Tak. Bullshit is coming. Total bullshit. Chłopak, O, który mówi, że jest jeździł cytadelą. koleją. No nie. Wake up. Obudź się, jestem cytadelą. Jestem karpiem. Gdzie jestem? Kim jestem? Jesteś po uszy w gównie, Shepard. No tak to właśnie wygląda. Who are you? Gdzie Jestem cytadelą, katalizatorem. A najciekawsze jest to, że Shepard nie zadaje pytań. Dlaczego? Dlaczego ty? Kto to? Po co? Czemu? Dlaczego ja? Need to stop the Reapers. trudny. You know how I can do that? Perhaps I control the Reapers. They are my solution. Nie, co ty, ja ci mówię. Ablić całkę. Mówię ci. To jest jeszcze to stare zakończenie. Mówisz? To what? Możliwe. Chaos. Chaosu. The created will always rebel against their creators. But we found a way to stop that from happening. A way to restore order. Tak, wiadomo, porządek przez unicestwienie. Już był jeden taki pan z wąsem, We harvest proklamował takie idee. leaving the younger ones alone. Just as we left more people alive the last time we were here. Kill the rest. We help them ascend so they can make way for new life, storing the old life in Reaper form. I think we'd rather keep our own. No, you can't. Without us to stop it, synthetics would destroy all organics. We've created the cycle so that never happens. That's the solution. Co dajemy, Mikołaj? Nie chcemy być zachowywani. Finding Carol Kończmy już tego bullshitu. think for ourselves. Kroczmy ku Our końcu. own choices. Dalej nie wiem w sumie, które to jest. And we might as well be machines. Kroczmy ku You have choice, more than you know. nowemu That's save'owi. you standing here. Le- First legend. organic ever. Mam nadzieję, że nie trzeba będzie, ale... But it also No, nie means wiem. my solution won't work anymore. So now what? We find a new solution. Błagam, niech tym nowym rozwiązaniem będzie nowe zakończenie. Nie wiem, niech go odłączy od You prądu. have altered Nie wiem, the niech go very zamknie w klatce. What do you Tylko mean? Kogo? tego małego. The Crucible changed me, created A gdzie new tam masz gniazdo? possibilities. But Gdzie I ten can't chłopak ma do kabel? that. Sprytne hasło, niesamowicie. If there is to be a new solution, you must Musimy act. działać, tak wiemy, tylko nie znowu w te It is trzy now ustalone your sposoby. power to destroy us. Zniszczyć, tak. Dobra opcja, ale my chcemy jakiejś nowej. But be warned, others will be destroyed as well. The Crucible Bullshit. will not discriminate. All synthetics will be targeted. Even you are partly synthetic. Ha. Spytaj czy może, czy to zakończy wojnę? Co? Nie no, czy to zakończy wojnę? But the Reapers will be destroyed? Yes, but the peace won't last. Soon, your children will create synthetics, and then the chaos will come back. There has to be another way. There is. You could instead use the energy of the Crucible to seize control of the Reapers. Fascynujące. Było. Bo oczywiście, że było. Aha, to. No. So, the Illusion Man was right after all. Yes, but he could never have taken control. Because we already controlled him. But I can. You will die. You will control us, but you will lose Nie, everything. nie wybierzemy tego. Dawaj, niczego nie I stracę. fight this war so I can give up everything I have. And I do not look forward to being replaced by you, but I would be forced to accept it. Not if I refuse to do it.
solution. A, trzecie. Mam nadzieję, że potem będzie czwarte, piąte, szóste. Tu. No, nie, ale... Add your energy to the crucible. Nie chcemy go wzbogacać swoją energią, żeby potem wszyscy jak jedna wielka, szczęśliwa familia łazili z zielonymi tatuażami i świecącymi oczami. Nie podejmę tej You're decyzji. asking me to change everything. Everyone. I can't make that decision. I won't. Why not? Synthetics are already part of you. Can you imagine your life without them? Nie pieprz bachorze. That's beside the point. Dawaj Your czwarte. time is at an end. You must decide. Odrzucam te wybory? Ej, nie było czegoś takiego. No to dajemy. What the fuck, dawaj. No. I'm gonna end this war on my terms. Then you will die knowing that you failed to save everything you fought What for. the fuck? No to teraz się zaczyna. Dawaj, mylisz się. I fight for freedom. Mine and everyone's. Tego już nie I było. fight the No, right to jakoś choose nie our own kojarzę. fate. And if I die, I'll die knowing that I did everything I could to stop it. Shepard, taki patetyczny bullshit. And I'll die free. The cycle continues. O, no cóż. Shepard, te smętne What the fuck? O! No to jedziemy. jest- Jesteśmy dalej. No. What the fuck? I nowe zakończenie. Teraz patrzcie uważnie. If you're hearing this, Nie. then there is still hope. Żeby była nadzieja z Mass Hope Effectem już. that you can avoid the same mistakes we made. We fought the What the Reapers, fuck? but we failed to stop them. We did everything we could. We built the Crucible, but it didn't Czyli work. generalnie dostaliśmy w dupę od żniwiarzy But it wasn't totalnie. enough. I only hope the information in this capsule is enough to help you before it's too late. My name is Dr. Liara T'Soni. Herein lies the recounting of our war with the Reapers. No cóż, To by było tyle? no chyba nie. No oby. No, What? No bez jaj! dodali... Nie, ej! To... Nie, ale... Ej, co to jest? What the fuck? Aha, w sumie de facto... Może tam są jeszcze inne. De facto wybraliśmy opcję czwartą, czyli żadną. A co po napisach końcowych? No, poczekamy. A nie da się ich przewinąć? Wiecie co? To zaraz jak coś... Nie wiem. Wystawiamy te napisy czy Nie nie? na przewinie, nie będziemy czekać do końca. Może escape'em. Dobra, trudno. Byłem. Znowu ta sama śpiewka? Did that all really happen? We'll never know exactly what it was like, but yes, the archives tell the true story of those who came before us. They fought a terrible war. so A we nie, didn't nie, nie, have to to. coś innego. And that's why we have peace. Yes, without everything they accomplished, without the information they passed down, we too would be threatened. What else do we know about the Shepherd? Just what we have in the archives. But I've only told you a few of the stories. Can you tell me another one? Please? The
cóż, zakończenie dalej delikatnie wskazujące część kolejną, No, której rzekomo ma już nie być. O, no cóż. Dobrnęliśmy do końca, powiem szczerze, średnio satysfakcjonującego. Mamy nadzieję, że są też inne zakończenia, które myślę, że spróbujemy rozpatrzeć w następnych filmikach. no. To co chcieliśmy zrobić na dzisiaj Jutro, w sumie nie? zrobiliśmy. No tak myślę, że jutro to zamieścimy. No jestem zdziwiony, nie wiem jak ty. No, Spodziewałem się trochę czegoś innego oprócz czwartej opcji, która nie jest żadną z powyższych i właściwie nie ma żadnego skutku, tylko jeden filmik. tylko taki, że żniwiarze zniszczyli. No. Ha, no to w sumie powiem szczerze, nie do końca tego się spodziewałem, ale nie mówimy ostatniego słowa, zobaczymy inne zakończenia. Indoktrynacja, złączenie DNA, pokonanie żniwiarzy. Mamy jeszcze 3 opcje, czyli póki co mamy jeszcze dużo nadziei, że będzie z tego coś ciekawszego niż to, gdyż to było przynajmniej w mojej opinii mocno przeciętne. No. Tak więc dzisiaj chyba na koniec skończymy ten bullshit, szczególnie żeby nagrać to sraliśmy się z tym gównem za przeproszeniem przez 3 godziny. Jak nie więcej. Jak nie więcej, nie było save'ów, nie dało się ściągnąć, cóż, same problemy. Tak więc na dzisiaj żegnamy się z wami, serdeczne pa i dobranoc!